Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya ti impakpakan mo kini sir? Apay asika manan ti tapuan? Ha? Tsak amo no apay asika pay laang ti tapuan kat kastamat ti langam. Anya ti parikot mo iti itsurak aya? Timidan! Anya? Agsarming ka tapno makitam ti ibagbagak. Adayo anapimpintas ti tapto tayo ngam iti sika. Napudaw pay dayjay. Ti ko na ni nanang ko kat napintasak kanumat. Kat patpatyamat. Ul-ulbudan nakalaang ni nanang mo. Siyakman nga minin tinakitang. Di ta ka man lang. Anday ko! Tibuok ko diyan! Di nagtaltalikudan mo kasarsarita ka Nanang, mapan ka kano iji pagadalan inton bigat. Ay nawaw, apay kanumanan. Agsasarita tayo kano iji principal's office. Apay, addaman kinaapamon. Dayjay atimidan nanang. Niri ka manan. Nanang. Makapaasar dayjay babae. Ay, umapal lang siguro kun ka. Anya nga ikat napimpintas ka mangam iso. Uray pa'y idiubing kayo. Di na ngamin maaklunday ta nanang. Mala, bayam. Kasaritak to, ti inana. No apay mat ngami na masapul nga uyawam tila nga tipada matawa. Saan kumat nga uyawan tatang? Anya asan? Kat no timidan kun kunam ken kuana. Pudnumat atimidan dayjay arika. Dakas tigas nga arami danak ko. Di na laang ngamin maaklon anapimpintasak ngam iso. Ngam nalalaing mat ni Rica ngam itisi ka. Anya kumaita no nalalaing. Napatpataglat ta ti physical alangan niya. Ay unay ka nanak. Naakaran kamutin iti ugali ti inam. Naakaran mo't nga ibagbagam dita, Albert. Bagbaga ti anak mo tani. Uyawon na mo't tipada na tao. Panaguyaw ayamot ti kasjay. Apay ngami na pagpupudutan yung aginaday dya arika. Awan mo't kit di, kayat milaang. Na, di kay mabutang. Numakarma kayo ti kastangar aramidon nyo. Hay, unay ka nanak ko. Di mo't imbagaking ka, di ka makiap-apa iti pagadalan. Imbis makitaggedak ita, awanan Isupay manon apakataktakak. Ay nawaw, saan asyak tinakiapa nanang? No binaybay am ko mga minday jay ajilyan. Ingguyod na nga rod ti buok ko. Saan ko kano ataltalikodan no kasarsarita na? Hay, una yun aya. Kasta unay ti pananguy-uyaw na kanyak nanang. Timidan, kung kunanay iti pagadalan. Kastamat kami ni nanang na. May samot ang managuyaw. Like mother, like daughter ako nada. Hay, sayang ti may sangal daw ko kuma. Mapan kakit din urang. Kasi matapok. Ang mga no idadalos dayjay. At damot gayam tangtang sit ti anak mo anya, orang. Ti anak mo tinangirugi, Wilda. Sana, ngiri ka kano tinangirugi. Ay na, di mo ngamin kanunungan ti dakas nga aramid ti anak mo. Bakbakutan ka mo takasta. Na, Imbis abagbagaam di anak mo, sabali ngamin ti isursurong. Kitaam dayta, imalaking ka ama naguyaw. apay, di mo maaklon at timidan ti anak mo. Anya ko maitano timidan ni Rica. Masapul nga ipaoperayo, tapno na pintas mo't akit kitain ti timid na Ay na, panagkunak kat saan atila nga ti anak ko ti ayan ti parikot. Na, Ti ugali yaw nga gina ti parikot. Uray timidan ni Rica. At least, nalaing mo ti anak ko. Mapangnamnamaan pa'y nga ubay.
Kumusta tilakad mo, anak ko? Binagbagaan da ni Jillian, tatang. Adi na uyawan ti apuyaw. Naimbag man, ta binagbaganda. Wen, ngam na pride lat tati inana, tatang. Saan nga amuday jay awilda ti agpakumbaba? Ay no, anya tinaramid na ya. Isakit nakit din, ti dakas nga aramid ti anak na. May samod day ta Wilda. Awan mo't manak nakam na. Ay, nakunayo pa ay tatang. Itikas di apa nagsasaw na itay kat amuklatan amay samot ama naguyaw. Ipaupirayo nga men titimid na kung kunanakit di kanyakon. Di mo tagbay na ya bakbakitan. Uray timidan ni Rika, kit nalaing mo ti apok. Isuakas jay ti anak na, takas jay mati ugali na, tatang. Katawaan da nga min titimid ko ijay pagadalan, apong. Ni Jillian man na nakalugaran tayo, ti mastermind. Wen apong, isuda kadagiti gagayim na. Ay nawaw, saan mo ta mabagbagan na dya tao? Nalabas da nga rod, apong. Hangam di mo latan ni kaskaso, apok. Di mo sayangan ti oras mo ti tattao akasta. Anya kumaitano kasta ti timid mo. Wen apong. Igad mo kit di ti panagadal mo. Iti kasta, kat si kanto ti tapuan no agturpos kayo. Kan maka-enroll ka mo't lang iti State University no agkuliyo ka apok. Wen apong. Kasta ti aramida. Agturpusan ti anak ta iti kolehiyo. San ka di, Wilda bakay? Saan lakay? Ay nawaw, apay ngay. Kasano? Adda bagsak na. Iso nga extended manen. Talaga gahayam analalaing ni Rika. Hay, di mo man ikumkumpara ti anak ta iti dayja Rika. Naimbag pa dya timita nakat katawan nyo. Agturpusan iti kolehiyo. Anya ko maita. Saan kayo amamain? May sa asem lang mati mauray. Apay akas labig deal nga minken ka. Sa bali siguro tinararamid ti anak mo di pagadalan. Iso asan nga agturpos itatawan. Nuawan na sayat ngay bagam. Aguli mo kalaktan, Albert. Nalakaya ti agadan. Nay, awan mo't nagan ni Jillian itilistaan dagiti agturpos, Rika, anak ko. Saan nga agturpos ni Jillian itaatawan nanang? Ay nawaw, apay ngay. Adda ka no bagsak na. Anya? Isumat ti istoryaan na ngagkunanang. Ay na, kaasimot nga rod ano kasta. Sa balin to mga minter aramidan na. Ay, awanan Ad-adda agumura mananday jay ken ka, anak ko. Apay ko maaguraan na. Wen ta inuna amanan anag turpos. Timidan, kunanan tumat ngamin king ka. Timidan nanang. Tinapatag ket adda respetok iti padak a tao. Awan serbi tinapintas alanga no dakes met ti adda iti kaunggan nanang. Naka-enroll ka din, Jillian. Saan pa'y nanang? Ay nawaw. Apay asaan pa'y ngay? Kanun to? Nasapa pa'y mag. Sa bali ti pagdandanagak ita. Anya ti pagdandanagam. Nagturpusan ni timidan iti kolehiyo. Katsyak, agenrolak tumanan. Agiskwela akmanan. Si kakit di mo. Okay lang dayta anak ko. Awan pagdanagam. Ta itikas di alangan ni Rika. Sigurado ang marigatan day nga agbirok iti pagtrabahuan na. Sa bagay. Timidan mo't nga minday jay. Naku nampay. Aday umat anapimpintas ka ng iso. Sa bagay matkit di Sa anak mat siguro ang marigatan nga agaplay, iti kastoy akin na pintas ko, nanang. Sigurado dayta, anak ko. Mano atawanan tinapalabas, Wilda. Mano atawanan. Ay nawaw, anya kumaita no mano atawunan tinapalabas. Mano atawanan tinapalabas ngam kastalat tamat ti ugalim. Anya, Aging gayta kat pagpupudutan nyo ti timid ni Rika. kunaklakit din no anya ti ibagam. Dayta mo lagayam. Anya ti nakakatkatawa itimbaga kaya? Awan mo't kit day. Kaya't ko lang tagkatawa.
Isungag mamalas ni Jillian ata kasta kayo. Anya ko mati connection ti timid ni Rika kin ni Jillian nga anak ta, ha? Iti panagkunam kadikit na saya at uyawan nyo tilang at ipadayo tao. Karmayo lakit di daytan. Si kamot gayam ti masabat ko, timidan. Anya ti kunayo? Ah, Rika kunak kuma. Sa dino ti papanam, Ipadas ko man ti agaplay. dukas ta, agtrabaho kan. No adda mangawat kanyak nana. Iti kasta langam, panagkunam ka day, katadda mangawat kan ka. Nagdigos akmat. Kan presentable mat ti kawas ko nana. Na, tatimid mo ti parikot. Anyat ko na yun nana. Awan! Mala, ipadas mo ti agaplay. No adda mayat, amangawat kan ka. Inbakbakit mo't ni Nana Wilda ti ugali na akasyay apong. Apay tina ni Jillian. Nasabat ko di tadalan itay. Katjak kayat ti panagsasauna apong. Anya ti imbaga uno'y narabid na ya. Panagkunam ka di kat adda mangawat kan kay ti kasta alangam. Kunanakit din kanya apong. Ay, nuapay pa kasi kurandala unay tatimid mo. Di mo na itatimid ti swertem. Ammo pa'y man kadakwada apong. Ay, ngam kasi ti kanayon ko ngay bagakin ka apok. Di mulat taniday kas kaso. Insecure na lang, ititimid mo. Iso akastada. Agkasapulan da kano iti maestra iti pagadalan nga asideg kada tayo nanang. Ay, kat agaplay kan, Jillian anak ko. Panagkunayo nanang, maawatak na ta. No para kanya, dakkel ti posibilidad na anak ko. Adda mo lisensyam, kan napintas ka. O sige, ilakad ko nga rod ti requirements ko nanang. Una, sigurado nga ado ti agaplay, iso alala ingam ti sumumbat, no adda interview. Iti kasta, sigurado asi katipilyan da. Wen nanang. Gumatangak to iti blouse mo, tapno presentable ka ang ma-interview. Piliin nyo ti maibagay kanyak ananang. Amok daytan, pilyak tay kapipintasan, tapno si kantumot ti kapipintasan ijay. Agaplaya kun iti sabali nanang. Ay nawaw, apay nga agaplay ka kat mayat mo ti trabahom itari ka. Kasapulan da kano ti maestra ijay laot ket. Aya, Una nang, may mayat no ijay ti pagtrabahwak. Dakdakkel ti sweldo. ay kat si kaanoan niya ti plano manakkaw. Kan as-asideg pa'y apagtrabahwak nanang. San amasapul nga agbiyahe ak iti adayo. Sige, ipadas mo nga rod ti agaplay, barang mapagasatan ka. Anya ti ko na, Marika apok. Agaplay ka, maestra. Una po, adda ka no bakan ti aposisyon ijay laod. Aplayam nga roda na dagos. Barang si katipilyan da. Nag-apply mo't gayam day jay atimidan nanang. Nag-apply ijay laod. Wen nanang, iso ti kagiddan ko ana interview itay. Ay nawaw, adda mo trabaho na. Nauma siguro Anya kumait, ano nag-apply mo? Kasano no iso ti pilyenda nanang. Ay na anak ko, agkalma ka kadilaeng. Anya ti laban day di atimidan ken kangay. Maestra ti naplayan nyo. No iso ti maawat, amangan no agbuteng dagiti ubing ken kuana. Sa bagay matkit di ananang. Saan dan to makakonsentrate no kasjay ti lang ti maestrada. Apong, ninanang ngay. Ada na panan na. Apay ka day. Adda good news ko kada kayo apong. Ha? Anya ti good news apaw. Siyak tinakapa sa iti interview mi. Lukas ka.
agisuro kan taon, Jelao na po. Una pong, adamot laangan as asidag a pagtrabaho. Ay, congratulations sigurado maragsakan ni Nanang Mawa. Palchen tayon to ti may sama no kawin ton malaw. Kumusta nga, Jillian? Good news ka, day. Ne, apay ngay nga agsun na ay kaakasta. Awan mat tinamnamaak a pagtrabahwak nanang. Anya, Talaga amalas itibiyag ko day jay atimidan. Makapabusor. di mo ibaga aday jay atimidan ti pinili da. Isong agpaiso nanang. Ay nawaw, asinaw tinagpilay, tamapan kuman kasarita. Apay akastamutan dar aramidan dakan ka. No iso ti nakapasay ti interview. Anya ngay ti maramidan nyo. Ay na, makapaburot iti daraday jay a babae. Aklunan nyo latan analalayng ni Rika. Iso nga iso ti pinili da. Na, kasla naragsak ka pa'y asabali at tao tinapagasatan. Saan mo't kiti? Apay nga rod, akas ta ti panagsasaom. Napatag ngamin ti ugali bakit? Uray kasanupay ti kinapintas mo, no basura mo ti ugalim. Talaga nga awan ti nasaya at apagbanagam. Ay, nawaw! Di mo aramatan ti kinapintas mo tapno ibabain mo ti padam a tao. Laglagi pam, nga awan serbi ti napintas alanga, no dakes met ti adda iti kaunggam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.